Nha minis di piku riba, piku baxu, priku fera y tudu ladu piku. Minis, N sta li pa N fla nhos ma eleson dja txiga. Odja, en primeru, ai, mi N ka ten nada a ver ku Kabu Verdi, mi N ta vive na Merka, ma mi N ka meste txon na piku riba, N ka meste kanbra di piku para nada, N ka meste guvernu di Kabu Verdi para nada, minis. Ami N ka PSV, mi N ka mpd, ami N ka ninhun. Ami é kenha ki ta trabadja dretu. Kenha ki si furta 10 skudu, el ta lenbra ma pobri tanbe merese 5 skudu. Ok? Oia, N kria na piku désdi mininu, pa kel ki mi N ta lenbra, úniku kuza ki PICV faze na Piku Riba é paredi na rubera, paredi na rubera ki es ta fazeba na kel ténpu, so kansa algen korpu, paredi pa pega rotxa, pa karonba, ok, non se ke, ma N skese ma ke es ta txoma kel tipu di paredi. Nada más es ka faze. Kel un stradinha ki es fazeba, nada es ka faze. Olha, mi N ka partidu, minis. N ta fla. N ten un monti família ki é PICV. Nha avó é PICV. Tudu es é PICV. Famílias, amigus, nhos obi. Amizadi a parti, trabadju a parti. Sima ta fladu, nogósiu a parti, amizadi a parti. Nada kontra nhos. Nu ta kontinua família, nu ta kontinua amigu. Ka nhos ben fla-m pa N vota na nhos, pa un ka ta vota na nhos si N sabe ma nhos trabadju ka sta rifleta na komunidadi. Ka nhos ben ofende pamodi pesoal vota na psv ô pesoal vota na mpd. Algen é livri di vota na kenha ki el kre vota. Kanpanha pulítiku é un sistéma suju, é sô makakisa ki ten. Mas dentu di kel, ten pesoas ki ta trabadja dretu, ten pesoas ki ta faze pa povu, ten pesoas ki ta faze pa ses komunidadi. A últimus 6, 7 anu, Duka, Ánjlu Duka, mpd, kalsetanu strada pa Piku Riba, ponu el kaltron Piku Vermelhu ti txiga Santiagu, faze strada pa Matu Dentu, faze strada pa Laranjera, faze kaza pa monti koitadu, kaza banhu i tudu, kria anbienti sosial na komunidadi. Tudu kel prujetu la é mpd ki faze, ami ka inporta. Nton, nu faze kel ki é dretu, nu vota na kenha ki ta pensa na nos, kenha ki sta la pa dizenvolve nos komunidadi. Kabu Verdi é un tera pobri, Kanbra Munisipal di Piku ka ten dinheru, verdadi, mas na kel poku ki nu tene, Duka dja mostra ma el é un líder ki ta faze pa povu. Nton, si nhos ka krê vota na Duka, sédu ô tardi nhos ta odja. Pamodi N ka sa odja ningen ki sta faze trabadju ki Duka dja faze na Piku. Nton, kenha ki krê, txoma-m atenson, nu ta fala, nu ta debate, sen prubléma. N ka sta li pa N buska géra ku ningen, má N sta li pa N fala verdadi. I verdadi é ki mpd dja trabadja piku riba, piku baxu, piku freri, más di ki tudu partidu ki dja tinha 10, 20 anu la ki furta so furta ki ka faze nada. Ok? Nton pobri kontinua pobri, riku kontinua ta rikisi. Mas Duka dja trabadja pa povu. Na tudu ten difetu. N ka sta fla ma el é perfetu, N ka sta fla ma mpd é perfetu. Tudu ten difetu. Mas e faze pa nos más di ki tudu ki es staba la antis. Nton, si nhos sabe, si nhos ka segu, nhos ta odja, eleson dja txiga, anos nu sta li, timi mpd, pamodi, non pamodi nos é partidu, pamodi nos nu ta suporta kenha ki ta faze trabadju dretu. Ok? Bon dia pa nhos.